Bonjour mes petits loulous, c'est l'heure de l'histoire. Mais d'abord dites-moi, quel jour sommes-nous aujourd'hui? Jeudi, très bien. Petit loup met son manteau bleu. Et demain, ce sera vendredi. Vendredi, il mettra son manteau orange. Demain, c'est le 1er mai. Le mois de avril est terminé. Alors, l'histoire d'aujourd'hui. Le petit bateau de Petit Ours de Eve Bunting et Nancy Carpenter. Petit Ours adorait son petit bateau. Chaque jour, il faisait le tour du lac en ramant. Assis dans son petit bateau, Petit Ours pêchait des poissons. Couché au fond de son petit bateau, Petit Ours fermait les yeux et rêvait. Il était très heureux. Quand sa maman l'appelait pour aller dormir, Petit Ours attachait son petit bateau à la berge et lui disait « Bonne nuit, petit bateau, à demain !» Mais ce qui devait arriver arriva. Petit Ours se mit à grandir. Il devenait grand, de plus en plus grand. Il n'était plus un petit ours, il était un grand ours et il ne rentrait plus dans son petit bateau. Il essaya tout de même de s'y asseoir une dernière fois, mais le petit bateau bascula et ils finirent tous les deux au fond du lac. Où es-tu, mon grand ours? Appela maman. Grand ours et son petit bateau réapparurent à la surface de l'eau. Où? Fit Grand ours. Tu es vraiment trop grand pour aller dans ton petit bateau, dit maman. Le destin d'un petit ours est de grandir et de devenir un grand ours. Le destin d'un petit bateau est de rester un petit bateau. C'est ainsi. Grand ours était triste. Je ne peux pas laisser mon petit bateau sans un petit ours pour le faire naviguer, se dit-il. C'est le destin d'un petit bateau de voguer sur le lac. Grand ours se gratta la tête. J'ai une idée. Je vais trouver un autre petit ours qui aimera mon petit bateau autant que je l'aime. Et Grand ours décida de faire le tour du lac. Tu n'aurais pas vu un petit ours? Demanda-t-il au castor. Non, pas depuis l'époque où toi tu étais un petit ours, répondit le castor. La loutre non plus n'avait pas vu de petit ours.
Mais le héron bleu, lui, en connaissait un. Il habite avec sa maman de l'autre côté du lac. « Je l'ai vu ce matin, il mangeait des myrtilles, dit-il. » Alors Grand Ours refit le tour du lac. Et il rencontra le petit ours. « J'ai un petit bateau pour toi, lui dit-il. Mais il y a une chose que tu dois savoir. Tu vas grandir, grandir, jusqu'à devenir un grand ours. C'est le destin de tous les petits ours. Le petit bateau, lui, restera un petit bateau. C'est le destin de tous les petits bateaux. Quand cela arrivera, tu devras trouver un autre petit ours qui continuera à faire naviguer le petit bateau sur le lac. C'est promis ? Promis, dit le petit ours. Pendant tout l'été, Grand Ours observa le petit ours qui faisait le tour du lac en ramant. Il le vit pêcher, assis dans le petit bateau. Il le vit aussi couché au fond du petit bateau. Le petit ours rêvait, les yeux fermés, et semblait très heureux. Grand Ours aussi était très heureux. Regardez ce que fait Grand Ours. Il construit maintenant un grand bateau pour lui. Et voilà, mon histoire est terminée. Au revoir les petits chats. Gros bisous. Et bon week-end. À lundi.